Merhaba arkadaşlar, ben Caner Yalıbık. Bugün sizlerle birlikte uygun fiyata kaliteli bir mekanik klavye almak isteyen arkadaşlar için bir inceleme yapıyoruz. Şu an bu görmüş olduğunuz klavye Lenovo'nun Leco GK304 serisi mekanik klavyesi. Klavye rest switch olarak geliyor. Tam 566 gram ağırlığına sahip. 5 volt üzerinden Type-C arayüzü ile birlikte doğrudan USB'ye bağlayarak bağlantı yapabiliyorsunuz. İçerisinde gelen USB kablosu da haricen çıkabiliyor bu arada. Yani yarın bir gün kablo bozulursa değiştirme şansınız da olur. 60 milyon kadar bir tuş ömrü var. Oldukça güzel bir değer. Kutu içerisinden şu şekilde ışıkları nasıl kontrol edebileceğimize dair ve ürünle ilgili biraz bilgi veren bir kitapçık çıkıyor. Bununla birlikte tuşları sökebilmek için şu şekilde bir aparat çıkıyor. Doğrudan yani herhangi bir tuş çıkartmak istediğinizde üzerine takıp şu şekilde alabiliyorsunuz. Bu tuşu söktüğünüz zaman bakın altında zaten rest switch'i görüyorsunuz şurada. Kırmızı switch olarak geliyor. Şimdi rest switch'lerin de farkı biliyorsunuz mekanik klavyelerin en büyük problemi çok fazla ses çıkartmasıdır. Özellikle gece kullanırken benim çok sevdiğim bir durum değildir. Kimisi de o mekanik sesi çok sever. Biraz da tercih meselesidir. Ama rest switch'ler ses çıkartmadığı için yani şöyle bastığınızda daha düşük bir ses oranına sahip olduğu için rahatsız etmeyen ama tepki hızı yüksek olarak karşımıza çıkan klavyelerden birisi olarak gelir. Şimdi ışık tarafına geçecek olursak burada bakın bir fonksiyon tuşumuz var. FN diye geçiyor. Buna basıp tuşlara bastığımız zaman şurada gördüğünüz 5 tane tuş. End hariç diğer 5 tuş ışıklara komut veriyor. Şimdi ilk bastığım tuşta bakın Escape, WASD ve yön tuşları yani oyuncuların daha çok kullandığı tuşlar ışıklı olarak karşımıza çıktı. Şimdi fonksiyon tuşuna basıp şuradaki yön tuşlarını da kullandığımız zaman mesela aşağı doğru bastığımda bunun renk dengesini ayarlıyor. Yani rengini kısıp arttırabiliyorsunuz. Hareketli ışıklarda da şu sağ sol tuşu o hareketin hızını değiştiriyor. Şimdi başka bir örneğe geçersek mesela şu tuşa bastığımda şu an klavye sönmüş gibi görünüyor. Home tuşu ile birlikte. Ancak aslında durum böyle değil. Herhangi bir tuşa bastığınız zaman açılarak ışıklar yanmaya başlıyor. Sonra tekrardan sönüyor. Yani yayılarak açılma durumu var. Bunda da hızını vesaire her şeyi ayarlayabilirsiniz. Mesela bunu yavaş yaptığımız zaman daha yavaş akacak. Bunu hızlı yaptığınız zaman şuradan arttırdığınızda daha seri seri arka arkaya ışıkları aktarmaya başlıyor. Şimdi bunun dışında mesela Page Up'a geçtiğimiz zaman böyle bakın kendi kendine bir ışıklar akıyor. Hatta burada hız durumunu daha iyi görebiliriz. Arttırdığımda bakın daha hızlı bir şekilde akıyor. Bunu yavaşlattığımız zaman bakın çok daha yavaş geçmeye başladı. Bu şekilde istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Page Up'ta diğer modlara da bakalım. Her bastığınızda bu arada farklı modlar karşımıza çıkıyor. Ciddi de bir mod sayısı var. Yani siz buradan beğendiğiniz şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Sonrasında del tuşuna bastığımızda gene farklı bir moda geçiyor. Şu şekilde ışıklar farklı yayılıyor. Page Down'a geçtiğimiz zaman farklı noktalardan ışıklar bu şekilde yanarak ilerliyor. Siz gene bunları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yani oldukça fazla modu var. Mesela bu kısımda da şimdi hızlandırma yaptığımızda bu en hızlı hali. Bunu yavaşlattığınız zaman bakın daha böyle bir yavaş akıyor. Gene şuradan renk kısma durumunu da yapabiliyorsunuz. Yani gece bulunduğunuz ortamın aydınlık durumuna göre bunu da kendiniz belirleyebilirsiniz. Bu şekilde farklı modları var. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Lenovo'nun kendi Leco yazılımını da indirdiğiniz zaman isterseniz makro ataması da yapabiliyorsunuz. Yani yazılımını da indirebilirsiniz. Işıklar oradan da müdahale edebiliyorsunuz. Buradan kısa yol şeklinde bu şekilde müdahaleyi sağlayabiliyoruz. Yani uygun fiyata halletmek isteyenler için yani rest switch güzel bir mekanik klavye, markası değil. Tuş ömrü yüksek, 60 milyon tıklama ömrüne sahip. Kasa yapısı da çok güzel bu arada. Çok sağlam bir kasa yapısı var. Zaten ağırlığından da belli, yaklaşık yarım kilo gibi bir ağırlığı var. Oldukça şık, kaliteli ve güzel bir klavye. Umarım almak isteyen arkadaşlar için yardımcı olabilmiştir.